Toi whātala whātu e lo tātua tunu le whaai ua le nei vai yaso e le isi whao popongo tala fau mai Samoa o se mai le whaafonga. E ui i le vai o le to o le savili le tai au nei e le ala whai mai o le atunu o le tai au nei le tala whātai e pia. Ai wāloa ia se pepo whaamtalangan po o le whaasilsilanga whalawai tele mai i le ofiso a ongai malifa. E wha wau pe whaatu maui na ile whaasilsilanga i le aso ana nafi, le tāpunia o mai leo a onga ale malo, a onga e kālesia, o a onga tū maoti umai le atunu. Sa ia toi iai sa isi whaasilsilanga la tamai, e le pepo whaamtalanga na whailoi na il whaatunsili o a onga, le tō wha e au Chris Hazelman, e fua ilunga o le tala o le tau le watu ina mai le ofisa la vai tau i mulino, mo le saonga le mua alo ma whanau, whapea foi i le au whainga alwenga i li matama i tai whaia onga. E le tu lafo e afo le valu le poa na po, na te tala aloa i ei nai le ofisa mo whaalave whaafo sei, po le ofisa le New York, le National Emergency Operations Center. Mo so se tasio le atunu o lo mo o mia le fesoa swane, mai i le lolo wā le tau le poa na po. E le pepo whaamtalanga o whailoi nei le numero liva tastasi, pe wala au le numero le tolu lua fitu li maiva, mo se fesoa swane mo mia. E le whailoa inga lau tu stala malteita e o le tua ngai le neiva yaso, na whailo manino e le whionga tui la epa, o le tau au fianga o le fono le pāle mene le o le aso so o nei, o le a whaatui nai le lafo le whaatua tuina, o le teita inga whaapāre mia le whionga fia me o lo whaawawina le temi nei. O le tau fia tui la epa, o lo tūlanga lo vaelua nai le vaenga whaupo whai le fast le temi nei. O lo a fia ai le vaenga o le tūla fono e tolu lua pui a, le o le a whaavai ai le la tūla fo whaatu, e le fontanga le pāle mene le aso lua o le vai aso fau. Wa mai o na tu inatu le la tusi i le fonfatalai, mo lona silfia ina o tau o le manga o lo o anga i atu iai le vaenga whaupo whai. Whai loe tu le epa e manatu i lantou. Wa te tau na wha manino ma wha langa le ese esenga o manatu wha alia, mai tu e lua o le vaenga wha upawhai e le whaastolo wha alia pea, mai ua le manino ma tau miai, le tūlanga tonu ma le moni le tūla fono o loo i le wha vai. Mai na sauno foi tu i le epa, o le popo lenga ia i lantou, nei a vea vaenga na pāsia, o ni solinga tūla fono. E ona toe whaau popo nisi ngā ruenga su e lo whai le waa ni usila, le o lo maa ngoto i ngā te iano ta fitoala, e se mai isi su enga sa wha ngā solo e o mai le so. Whai loe le o lo whaau lulu Jesu enga le vaenga su e mai ni usila, a mai e ona ave se a toa umare suau o lo i le waa, e so o i ma le wha mai na se mai o le lapisi o lo i te tonu, a to ai maha upenga o lo i te tonu o le waa. Whai loe Andrew Brown, o le whai te tenga i le tūlanga o ngā ruenga o lo wha tino, ona o a upenga i o lo i te tonu o le waa, e te tau o na wha tino se tūlanga wha ai tete, lona au mia mai whafo ma le waa, ona o lo ave le wha mua i le saunga le mua le siu manga, a nuu maa fio anga la tāne, ai meise le wha leanga ina o le ngāti whale o le atanu. Wha lea Foye Brown, e iei nisi la asanga o le ngā ruenga o lo wha tino, e manao mi ai le wha talanoanga i le wā o mālo e lua. Ua tatalo mai le tamaita i tau sala wa a vea nei masui o Samoa, e nā te manao mia le langolango le atanu atoa, e wha mālo si au i ana tau mwhainga, e le isi tau vanga tau sala o ke lope leo le a whaia i Kempoli al tau sanga nei. O le tamaita i a Nicolina Juna Kui, o le suilo na lua leo Samoa le a awai ia fo i tau vanga, e pei o na tūlanga luai luai tamaita i Samoa na whaatasi ai, le tamaita i a Helani Perokurupu, e le tausanga wa mawai. Whae loe Nicolina wa saune whaalawi lo atu Samoa, isi tamaita i tau sala o le a tau wā, e meise fo i atu nu o le a sila mio, ma awai o la tau sui i le a tau vanga tele. Pe ona silafia o Helani o le urua i tau sala fo i lea mai Samoa, na whiriwhiri e whai masui o Samoa le tau vanga tau sala o le lanolangi, pe tai e le imanuia lano hulua i tau mawhainga.
O lo tu mau pele wha mahalo sia o vaenga e ono le lapta inga mai le vaenga o le ofisa le vai tau, e lunga o le atunu o mo le so ma le wha ai unga le vai aso. O wha mau maunga o lo lata mai le vaenga vai tau de tae au nei, o lo tu mau e lava le mamafo te monga, ma malu losi sa vili e tō wha atau tau inisi o teimi, e tu mau foi le puaoa ma mase se au wale no whanga mau le lunga, ma le lolo vaia i vaenga mau le lalo, ma no whanga i tafta whaala, o le aiai ele solo wha apelo longa i vai tafi te tele, ma vaenga umo le atunu e maasa ane o nā a fia ngō fie. E so ma wha solo i na malo losi le tafi o le au le sami, a toai mangalu whawhati mau le lunga, e ono iei fo ilo longa i no whanga tu mata whanga mau le lalo, wha apeo ne o ne tafia. Pei tai o whi malanga inga le vao moto e lua, mai san longa i muli whanua, o lo wha awo pe o mai le tai au nei, ai wha i do lava e le ofisa vaa le atunu i se teimi se wha sila silanga e tau fia le tu mawai pe a whai ua le saunga le mu. O tala ia mai sa moa, tau siam pui e le tuare soi fomare o lai tiute mga luengo le ni aso wha soi fuia.